Il bon pastôr. Il Signôr mi à dite cussì: Passi il trop destinât al macel. Chei che lu àn comprât lu copin cence che nissun ju cjastii, e chei che lu àn vendût al disin: Benedit sia il Signôr, che o soi deventât siôr, e i sei pastôrs no àn dul di sorte. Ma nancje jo no varai plui dul de linde tiere, sentence dal Signôr. Ve, jo ju bandonarai, un tes grifis dal so pastôr e un tes grifis dal so re. Lôr a fiscaran la tiere, jo no gjovarai des lôr grifis. Alore o tacai a pasonâ il trop che i marcjadants des pioris lu vevin destinât al macel. O cjolii doi bastons, a di un i metei non Bombolè, e a di chel altri i metei non Union, e o lei a pason cu lis pioris. Tal zîr di un mês o parai vie trê pastôrs, ma mi inrabiai cuintri des pioris, parcè che ancje lôr mi vevin butât di bande. Alore ur disei: No vuei plui savê di passius, chel che mûr, che mueri, e chel che si piert, che si pierdi, e chei che a restaran in vite, che si mangjin fra di lôr. Po o cjolii il gno baston Bombolè e lu crevai, par rompi il pat che il Signôr al veve fat cun ducj i popui. Lu crevai juste in chê dì, i marcjadants di pioris che mi spiavin a capirin che chê a jere une peraule dal Signôr. Ur disei: Se us semee di just, daitmi il gno salari, se no, lassait stâ. E lôr mi passarin il gno salari, 30 siclos d'arint. Il Signôr mi dise: Buti al fonditôr chel prezi cussì splendit che mi àn stimât. Alore o cjapai i 30 tocs d'arint e ju i butai ta cjase dal Signôr, al fonditôr. Po o crevai chel altri baston, Union, par rompi l'afiet di fradis fra Judee e Israel. Il pastôr trist. Il Signôr mi dîs: Torne a cjoli i imprese di un pastôr trist, parcè che ve, o fasarai saltâ fûr un pastôr inte tiere, nol bazilarà par chê fûr di trop, nol larà ciri chê pierdude, nol mediarà chê dissipade e nol judarà a stâ chê in pîts. Ma al mangjarà la cjar des pioris grassis e ur sbarcarà lis unguliis. Puar mai il pastôr trist, ch'al transcure il so trop, ch'al vendi une spade parsore dal so braç e parsore dal so boli dret, il so braç ch'al reste pedimentât e il so boli che si svuarbi dal dut. Cjapitul 12. Seconde part di Zacarie. Liberazion e ristaurazion di Gjerusalem e di Judee. Sentence, peraule dal Signôr sul cont di Israel. Sentence dal Signôr. Lui ch'al slargjàs incemetudis lis fondis di tiere, dade al om la soflade ch'al à intor si. Ve, jo o fasarai di Gjerusalem come une cope che ur fâs pierdi il cjâf a ducj i popui confinâts. E al sucedarà, in chê dì o fasarai di Gjerusalem come un grant caplon par ducj i popui. Ducj chei che provaran a alçâlu a restaran scarnificâts. Dutis lis gjernaziis di tiere si daran dongji cuintri di jê. In chê dì, sentence dal Signôr, o jemplarai di pôre dut cjavai e di intruniment i lôr cjavalîrs. Però su la cjase di Judee o tignarai il voi viers, e o svuarbarai ducj i cjavai des gjerniziis. In chê volte lis fameis di Judee a disaran di un continuo dentri di se: La fuarce de int di Gjerusalem e je intal Signôr des schiris, lôr Diu. In chê dì o fasarai dai sorentâts di Judee come une fornâs di fûc sor dai lens, come une torce impiade sui balcui di strac. A fiscaran a drete e a cjampe ducj i popui confinâts, però Gjerusalem e restarà simpri intal so puest. Sul imprin, il Signôr al salvarà lis tendis di Judee, par che la glorie di cjase di David e la glorie de int di Gjerusalem no deventin plui grandis di chê de Judee. In chê dì il Signôr al vuardarà la int di Gjerusalem, il plui debul fra di lôr al sarà come David, e la cjase di David come Diu, come l'angjul dal Signôr denant di lôr. E al sucedarà, in chê dì le meterai dute par fiscâ ducj i popui che al vignaran cuintri di Gjerusalem. E o sborfarai su la cjase di David e su la int di Gjerusalem un spirit di gracie e di confuart. Si voltaran di bande di chel che a àn sbutât fûr par fûr e vaiaran sor di lui come che si vai sor di un fi unic. A fasaran par lui un coron plen di marum, come che si fâs par un primarûl. In chê dì si sintarà in Gjerusalem une grande vajoade, come chê di Adad Rimon te planure di Meghido. La tiere a vaiarà famee par famee, la famee di cjase di David par cont so e lis lôr feminis par cont so, la famee di cjase di Natan par cont so e lis lôr feminis par cont so, la famee di cjase di Levi par cont so e lis lôr feminis par cont so, la famee di cjase di Simei par cont so e lis lôr feminis par cont so. Cussì dutis chês altris fameis, ogni famee par cont so e lis lôr feminis par cont so.